Allo, bro, allo, can you hear me? Why are we still here? Just to suffer Beh, io ti voglio bene, ma la diarrea non ti viene mai? What's up, man? Eh, what's up? Eh, brother, eh, I have to go because I have diarrea Ciao Miau Pau Pronto Ma possiamo essere Geoff? Eh, vuoi essere la mia Geoff? Eh, la mia girlfriend, la mia fidanzatina Ma cos'è Geoff? Il grande fratello Eh, che cazzo è? Eh, cos'è? Ma scenda dentro Eh, che figata Oh, Romeo, Romeo Guarda, esse è percorso Eh, porca madre Eh, sì, bello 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 Scende un airdrop Scende una mobonna dal cielo Scende Adio dell'airdrop, guarda Sai qual è la favola preferita dagli autostoppisti? Pollicino La conosci, Pollicino? No No Easy Porca Mirjani Miema Sì Grazie mille Mo ti racconto una barzelletta La mamma di Pierino va dal figlio a chiedergli se può andare a comprare il latte al supermercato Pierino si gira di Ocane, tira un ceffone e la lascia per terra Eh sì, un saluto a Pierino È una fantasia veramente assurda Ma il suo nome, Fragù Fa cacare Grazie La tirò a mia mamma Me la presenta Te la devo presentare È gran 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 mamma, mi sa Ma fa come te Sempre a No Fraguzza Frongibudino Luis ha donato X100 Madonne Melanzana Facina che si lecca i baffi Gromedario Maiale Sono gelato Odino Cocktail tropicale Valentino non ti fermare che vado un attimo con la corsa automatica Ok Ok Questo vuole collezionarle tutte Tu sei un mago, Henry E gli altri giorni cosa mangi? Eh, mangio solo pasta Solo pasta? Tipo a colazione e pasta? No, no, però a colazione mangio le gioccole Le? Gioccole Che cosa sono, Aaron? Sono dei biscotti Che sotto sono chiccia Con la salsiccia, grandissime coscole, zoccole Ma scusami, e se sono piccoline le come si chiamano? Gioccoline E se sono grandi, scusami? Gocciolone Eh, bra, zoccole Mettiamo pronto, ragazzi, l'inscora Non lo so Stavo guardando la cosa Falluva città Sì, non c'è più pinnacoli Ebbè, non c'è Porca Che gioco di merda Non fincano l'aggiornamento Porco Ma almeno tilted Porca di quella Che cazzo è il suo co-cart? Che cazzo è? Oggi Luxbor ti propone una grandiosa offerta Tre miche al prezzo di più Grazie Grazie Che cazzo è il suo co-cart? Rocket League! Che cazzo è il suo co-cart? Rocket League! Porca Quare a cantiere Guantone da pugilato Spara coriandoli Mascere Sandalo da donna Freccia curva a sinistra Cartello neonato di Mi salve vorrei fare una denuncia Nooo Nooo E' salvinato lui Nooo Arrivederci Sei un ferro Perché sei un bidone su Fortnite Ma non devi chiamare Epic Games E' ho sbagliato il numero Roberto Andata Sei un ferro Sei un ferro Sei un ferro Non posso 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 Con quel patino Con quel patino Che hai delle meccaniche Che va con mio nonno Con la Nintendo Switch Con la patatina La cariola Cariamo La mia sacca scrotale La mia sacca scrotale E quando Vai Mi metti pronto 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 Metti Porco di Oh Ciao Recolone E ciao sto grandissimo Scusate Il mio fratello Quanto sei alta Emma? Non lo so Come non lo so Arrivo Vado a chiedere Vai a chiedere Mamma Mamma No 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 1.65 Porco 1.65 2009 7 A faccia Ehi Valentina Vado a chiedere Con te Non con tua madrina No Lo sai te Cose che non sai Io So tu Tu non lo saprai mai Lo sai O non lo sai Che io Posso fare cose Che manco ti immagini Pronto Pronto Federica Pellegrini Si può fermare Sto facendo la gara di nuoto con questo Perchè? Un pezzo di merda Oh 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 Ma davvero C'è gente qua sopra? Mi ha spinto via uno Oh Oh Saluto Ah Ah Oh Ma por cody Ma come è possibile Ma come è possibile Ma come è possibile Ma che è La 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 Al prossimo episodio